Hujan es. Ya Allah ya Rabbi. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Hujan es, Masya Allah. Saking kencengnya neng, gua angin tuh sate tuh. Guys, hujan es, guys. Mana guys? Bukti. Satu guys. Guys. Satu guys. Berkah. Jenis batu, tolong. Kita rungkap tah. Hei, pertolongan. Pak, tadi ada cuaca ekstrim ya Pak, yang melanda Pandeglang ya? Ya betul, tadi hujan, terakhir hujan es ya. Pertama kan angin kenceng, terus angin hujan besar, lebat, dan setelah itu turun es segede-gede gini bang, besar es itu ke genteng ke sini nih, makanya putruk gitu. Oh berisik Pak ya? Berisik, saya kaget. Emang tadi pas kejadian itu Bapak posisi ada di mana Pak? Saya lagi nunggu angkot sini, hujan sini, lagi nunggu angkot saya, mau pulang. Lama nggak sih Pak itu Pak? Ada sekitar 20 menit, 30 menit setengah jam. Nah Pak, perasaan Bapak Pak dengan adanya fenomena kayak gitu gimana nih Pak? Ya takut saya. Takut ya? Ya. Tadi sempat ada cuaca ekstrim ya? Iya. Hujan gede. Terus nggak lama itu angin kencang. Terus ngejeda 15 menit ada hujan batu es. Emang segede-gede gimana sih ya hujannya? Segede-segede gini lah, lumayan. Nah kalau untuk pohon yang itu pada tumbang nggak ya? Pada tumbang, angin kencang tadi Pak. Pas posisi tadi di mana sih ya? Di sini di Saung Gajebo. Takut nggak? Takut beneran itu mah. Mana ada petir segala, guru gede, guru kencang. Hujan es. Ya Allah ya Rabbi. Ya Allah. Ya Allah. Hujan es, Masya Allah. Saking kencengnya neng, gua angin tuh sate tuh. Guys, hujan es, guys. Mana guys? Bukti. Satu guys. Guys. Satu guys. Berkah. Jenis batu, tolong.
tarung kata. Hei, pertolongan. Pak, tadi ada cuaca ekstrim ya Pak yang melanda Pandeglang ya? Ya betul. Tadi hujan, terakhir sih hujan es ya. Pertama kan angin kenceng, terus angin hujan besar, lebat, dan setelah itu turun es segede-gede gini bang. Besar es itu ke genteng kesini nih. Makanya putruk gitu. Oh berisik Pak ya? Berisik, saya kaget. Emang tadi pas kejadian itu Bapak posisi ada di mana Pak? Saya lagi nunggu angkot sini, hujan sini, lagi nunggu angkot saya. Mau pulang. Lama nggak sih Pak itu Pak? Ada sekitar 20 menit, 30 menit setengah jam. Nah Pak, perasaan Bapak Pak dengan adanya fenomena kayak gitu gimana nih Pak? Ya takut saya. Takut ya? Ya. Tadi sempat ada cuaca ekstrim ya? Iya, hujan gede, terus nggak lama itu angin kencang, terus ngejeda 15 menit, ada hujan batu es. Emang segede-gede gimana sih ya hujannya? Segede-segede gini lah, lumayan. Nah, kalau untuk pohon yang itu pada tumbang nggak ya? Pada tumbang, angin kencang tadi Pak. Pas posisi tadi, di mana sih ya? Di sini di Saung Gajebo. Takut nggak? Takut beneran itu mah. Mana ada petir segala, bulu gede, bulu kencang. Hujan es ya pokoknya. Ya Allah ya Robi. Ya Allah. Ya Allah. Hujan es, Masya Allah. Saking kenceng neng, gua angin tuh sate tuh. Guys, hujan es guys. Mana guys, bukti. Bantu guys. Bantu guys. Subscribe, share, like, and comment. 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 Subscribe, share, like, and comment.